We're here with the Yula.la team today, and this is the first session of the Yula.la Topseller Training Program. So, you know, we've seen that in the market there's room for improvement in sales skills, and definitely dealing with our customers and dealing with our marketing leads. Sales is a very important part of the equation. So it's part of our company philosophy to grow up with our clients, to grow up with our partners, and to teach each other things. So today is the start of that, and we want to talk about the process of a sale. We'll go into that in more detail soon. But first of all, I want to say congratulations. Today is the first step in improving your sales. And parking just come down a little bit. Okay, so don't forget that sales is a skill, it's not an outcome. No one comes out of their mother with an innate ability to sell something. It's something that you can practice and you can improve on. Okay, sales is a skill that you learn. It's like everything else. It's like riding a bike. It's like driving a car. Me too. I'm a fairly new salesperson. I learned to sell about 3 years ago. I spent about a year failing at it. It's something that you practice, you get better at, and you continue to get better at. One more part. So today, we want to focus on the sales process, because if you're a new salesperson, the best thing you can do is follow a sales process that is proven to work for other people. And if you're following a process, it's simple as following step 1, step 2, step 3, step 4, and eventually the sale result will come with enough practice. So what I want you to understand today is we're teaching you a process to allow you to relax a little bit and go with the flow in sales, following the right methods. So keep calm, make improvement. You're not going to become a #1 salesperson overnight. It's going to take years. Like any skill, sales requires planning, training, execution, and iteration. You need to repeat it, repeat it, repeat it. It's a numbers game. But anyway, you've taken the first step today, joining the training. Just quickly, the first training is going to be by the Yula.la team. We're here today, and we'll be meeting everyone soon. The second training next month will be run by the Catalyst Partners, a professional training academy based in Vientiane. These guys are brilliant. They'll be running the next 2 sessions. And our final session, the 4th session, will be run by Mr. Charlie Nichols, of the Lao Lake House Bed and Breakfast Vientiane, who's a sales trainer from Australia with over 25 years direct experience in sales. Okay, you don't all speak English, so we're going to jump back to the top part just quickly in Lao, and Bank is going to summarize the introduction for you guys. แต่สวัสดีเนาะก่อนอื่นผมต้องขอบใจทุกคนที่ว่าเข้าร่วมในการฝึกอบรมการขายของเราในครั้งนี้คือเขาอยากบอกว่าการขายแม่นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนและก็สามารถพัฒนาได้ต้องสำหรับคนนี้การขายเนาะคือมันเป็นทักษะโมเมนต์ผลตอบรับก็คือว่าจริงที่ว่าเขาได้มาน่ะเขาจะเน้นบนห้องการขายด้วยการขายเป็นสิ่งที่ทานต้องเรียนรู้มันซึ่งสำหรับขั้นตอนในการขายคือเราไม่ต้องไปกังวลกับมันหลายเกินไปเขาเพียงแต่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ว่าเขารู้แล้วว่าเขาจะขายแบบไหนแล้วเขาจึงจะสามารถขายมันได้โดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปกังวลอย่างกับมันอีกอย่างนึงก็คือถ้าเขามีระบบหรือว่าขั้นตอนของการขายที่สมบูรณ์นะเขาจะประสบผลสำเร็จในการขายถ้าเขารู้จักฝึกฝนและพัฒนาทักษะในระบบตัวนั้นเพื่อกับทักษะเรื่องการขายมันต้องมีการวางแผนการฝึกฝนการดำเนินการในการที่ซ้ำๆสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้เราแบ่งออกเป็น4 ตอนทั้งอิทแมนจะดำเนินโดยทีมงานเขาเนาะดูหน้าส่วนตอนที่2แมนจะดำเนินโดยทีมงาน Historis Partner เนาะแล้วก็อีกตัวนึงแมนจะดำเนินโดยอีกตอนนึงเนาะจะเป็นดำเนินโดยสถาบันการฝึกอบรมวิชาชีพและตอนสุดท้ายจะดำเนินโดยทางซาลีนิโคลส์ที่ว่ามาจากลาวเล็กเช่าเป็นมีประสบการณ์ฝึกอบรมการขายอยู่ในออสเตรเลียมาหลายกว่า25 ปีแล้ว Very good, thank you, Bank. Now, today's topic, let's focus a little bit more on the particular topic today. So, we're going to be talking about 3 words, quite simple words, but if you can work out what these 3 words mean and how to put them together, it's going to make you a lot of money. Okay? So, the process of a sale, need plus a benefit equals value. Finding the need of a specific customer, matching it to a real benefit of a product that you're selling is going to create value in the eyes of the customer. Value equals
a monetary price you can achieve through the sale. But we're not just going to talk about it. We decided that a better way to step through this process and understand this equation is to work with the Yula.la team to explain how a customer inquiry comes into Yula.la, goes through our sales system in order to reveal the need, create a benefit, and close a deal. So we're gonna step through a lead process in Yula.la, talking about these ideas, needs plus benefit equals value, and introducing the different parts in our business that follow this process successfully. Okay, so we're going to be talking with the core team from Yula.la. Just quickly, before Bang translate for me, I'll just introduce myself. My name is James. I'm the CEO here at Digital Classifieds Lao. I'm actually originally from New Zealand, just a little bit of personal thing about me, but I've lived in Southeast Asia doing classified business for the last 7 years. My role in the sales process as CEO is to hire the right people who can follow a process and can get good at a process, and then put the puzzle together so that our marketing can result in real result in terms of sales and revenue for the business. So that's my role. Now, Bank's going to quickly introduce the topic for today in Lao, introduce my role in the team, and then pass on to the different members of the team who are going to explain this needs plus benefit equals value process. แล้วสำหรับหัวข้อที่ว่าเราจะมาฝึกฝนหรือว่ามาให้ผู้เรียนกันมื้อนี้แม่นขั้นตอนของการขายเนาะขั้นตอนของการขายมีอย่างไร1ความต้องการ2ผลประโยชน์ถ้าเรามีความต้องการมีผลประโยชน์เราจึงจะสามารถสร้างมูลค่าของมันได้ซึ่งทั้ง5คนนี้จะเป็นทีมงานการตลาดและการขายรับในYulaของเราเนาะที่วันนี้แนะนำไปคนแรกเป็นทันเจมส์ชอยเฮดจะเป็น CEO ซึ่งมันมีหน้าที่ในการบริหารงานแล้วก็พัฒนาขั้นตอนต่างๆที่เป็นในองค์กรนั้นและต่อไปเขาจะมาเว้าเกี่ยวกับขั้นตอนว่าแต่ละคนมันมีหน้าที่อย่างแน่ละเขาเฮ็ดจังได๋เกี่ยวกับการขายในระบบของYula.laซึ่งคนต่อไปที่ขอแนะนำเนาะเป็นยี่เนาะซึ่งเป็นพนักงานการตลาดเดี๋ยวเราจะมาเล่าเกี่ยวกับข้อมูลที่ว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบเป็นอะไรที่เจ้าสบายดีครับเจ้าดีเนาะซึ่งเด็กเรียกในแผนกการตลาดเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกนำYulaมันมีประสบการณ์มา 4-5 ปีแล้วเนาะซึ่งได้เรียกนำYulaประมาณ3 ปีไปแล้วเนาะซึ่งที่การเรียกในYulaมันคือจะเป็นคนที่เก็บแคมเปญต่างๆหรือการตลาดแห่งทางบริษัทและกับกลุ่มลูกค้าของบริษัทเขาบอกว่าจะเป็นบริษัทโตโยต้าบEMI อะไรกับLao Sole Coซึ่งจะเห็นการตลาดให้ลูกค้าแต่ละลูกค้าแล้วเจ้าต่อไปแม่นสำหรับต่อไปนั้นเป็นข้าพเจ้าเนาะแม่นหรือว่าอนันตประเสริฐถาวรหน้าที่ของข้าพเจ้าแม่นอยู่ในแผนกช่วยเหลือลูกค้าก็คือหลังจากที่ทางทีมงานการตลาดแม่นได้วิเคราะห์การตลาดมาแล้วเนาะมันควรจะส่งข้อมูลลูกค้ามาหาฝ่ายข้าพเจ้าเนาะคือแผนกช่วยเหลือลูกค้านี้เพื่อคัดจ้อนหรือว่าคัดกรองข้อมูลต่างๆหันว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการมีหยังแล้วก็แฮกจุดจัดต่างๆที่ว่าลูกค้าต้องการเนาะหลังจากที่ว่าได้ข้อมูลตรงนี้แล้วข้าพเจ้าจึงจะได้ส่งต่อให้กับทีมขายจึงจะส่งให้ทางคนในการขายของเราเนาะทางโลกซึ่งหน้าที่ของเพิ่นก็คือจะเฮ็ดในการส่งต่อข้อมูลให้กับทีมขายผ่านระบบหรือว่าโปรแกรมเนาะที่ว่าเขาใช้กันในนี้ชื่อว่า Pilot ซึ่งเป็นระบบ CRM ในการติดตามและการติดตามข้อมูลอยากจะให้เพิ่นเนาะเกี่ยวกับตัวเพิ่นเล็กน้อยเนาะ Yeah, thanks, Mike. Yeah, Mike was a little bit telling about what I do. A little bit about myself. I'm from Canada, and I love to travel. I landed here 3 years ago now, and I met this incredible team, and they're having a great time. My role in the sales process is really to take that lead and to ensure that it's well maintained. And we use a database called Pipedrive, and keywords like persistence and just continuing to connect with the clients and making sure that our best salesman will get the deal. So yeah, just classifying the leads and making sure they're followed and strategizing on that. And then Noknoy takes over, and you have that connection with people, right? Yeah. Just a quick intro now. สวัสดีข้าพเจ้าวรรณรัตน์เนาะหรือว่านุกน้อยซึ่งข้าพเจ้าเองเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเนาะซึ่งว่า
ข้าพเจ้าจะเป็นผู้นัดประชุมและกับปิดการขายเนาะ Okay. All right. Now, just come to the next slide part. So let's get a little bit into the theory, okay? So I'm going to explain briefly in English, and I'm going to let Bank explain a little bit more in Lao. Once we talk about the theory a little bit, then we're going to come back to a specific example with Yula.la and step through this, finding out the need of a customer, okay? So first of all, the formula of a sale in theory. So number one, we need to distinguish a need. What is the desire? What is the driving force of the customer? What is it that they need right now? Why are they reaching out to us? Okay. Once we understand the need, then we need to take a look at what our company can offer, what products and services we are offering, and which products and services are going to provide the most benefit for this customer's particular need. If we can combine those two things, what we're going to create is real value. Not about money, but value in the sense that this customer is getting something from us which is going to solve this problem and make him successful. But there's no point understanding a customer's need if you can't match it to a relevant benefit of your products. There's no point matching a benefit of your products to a customer that you don't know what his need is. So you must have these two parts in order to create value. And if you're not doing that, when you're asking to sign a contract at the end of the conversation, it's highly unlikely it's going to happen. Okay? So Ben, can you just step through that equation in Lao? ก่อนที่จะไปเบิ่งขั้นตอนต่างๆเนาะเกี่ยวกับการขายแม่นเราจะมาเล่าถึงสูตรหรือว่าเป็นทฤษฎีในการขายก่อนเรามีเนี่ยคือบอกตามบอกเขาเว้าเลยเนาะก็คือว่าเขาต้องมีหนึ่งความต้องการของลูกค้าก่อนเขาต้องรู้ก่อนว่าลูกค้านี่มันต้องการหยังซึ่งว่าถ้ารู้ความต้องการของลูกค้าแล้วหลังจากรู้ความต้องการแล้วเขาจึงมาเบิ่งที่ผลประโยชน์ตัวนี้เป็นข้อดีนั่นแหละข้อดีของผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการเขาที่ว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าหลังจากเขาได้2อย่างนี้แล้วปั๊บมันจะกลายมาเป็นมูลค่าของเขาก็คือกำไรของเขา Alright. And Pai, you can come straight down to the Lao slide. It's no problem for me. Alright, so the first thing we want to focus on is the need. What is the need behind a customer that's asking us for something? This is very important. A need is similar to a desire or a will or a force. But the thing is, normally when you ask someone why they need something or why they're doing something, they'll give you a very superficial reason. They'll give you a reason which is easy to give you, but often underneath what people say and what people do, there's some more base and more natural reasons that people do things. A feeling, a human nature. And often what we find in sales is people are pretty much the same and people carry pretty similar needs at the bottom of everything. So even though some guy's telling you he's buying a new shirt for these reasons, often there's an underlying reason which relates more to human nature, emotion, and our real base needs in life, okay? So we're going to talk about this a little bit more. Just drop down to the next slide for me, Pard. So what we want to do to understand the need of it more is we want to ask you guys a question in the audience there. So find your comment boxes. Now what we want to ask is, next slide please, Pard. Why do we buy cars? This is some phone. ตอนนี้เขาจะถามเนาะว่าเป็นอย่างคนจริงซื้อมีแต่เขาให้ความเห็นได้ทางบล็อกยูรุมนี่เลย To travel. เป็นคนที่คนซื้อ To impress the girlfriend. All right, so we got some ideas. Why do people buy cars? Toyota service, you must know. Well, I bought my car because I wanted to travel to long times. Customers have different reasons to buy. I want a car because I'm sick of getting rained on in my motorbike. I want a car because my girlfriend keeps asking me for a car. For example, people say some things. For commuting to work, yeah, exactly. For commuting to work. But people generally have a need to buy something because it fixes something in their life. Fixes a problem. It kills a problem and makes their life better in some way. Okay? Thank you. Just summarize that now. ตามที่นอกไปบางที่เนาะเหตุผลที่คนซื้อย้อนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองเพื่อให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น All right. So next one, please. So some of the real reasons that people buy is to create wealth, to make money, for status,
to show people that they're better than other people or of some different type than other people. For love, for acceptance, for other people to love you, for value, for the benefit that you receive, the convenience, the way it makes your life better, for respect, because you're a competitive order, for style and for comfort. And continuing on. All these are feelings, right? Feelings associating yourself with buying something. So if someone's saying something. Next one, please, Mark. Useful for business and negotiation. What we generally find is that a lot of these needs boil down to 4 things. And Bank, can you take over because I don't have an English slide. These are the 4 things. Okay, so normally in business, especially when you're doing B2B sales like we are, there's pretty much similar needs that come at the bottom of everything. To create profit, to make more sales for the company because of the quality of the product is very good, or trust in the product or company. So these are some common external reasons that people buy. Some colleagues coming in. Yeah, it's good. All right, Bank, do you just want to explain those 2 slides? Good interactivity, guys. สำหรับเหตุผลที่คนซื้อมี2ปัจจัยตัวนึงปัจจัยภายในก็คือว่าจากตัวเอง1ก็คือว่าเพื่อสร้างความพังมีแล้วก็ไปสไลด์ตัวที่ตัวนั้นเพื่อสร้างความพังมีให้กับตัวเองเนาะ2มาก็คือเพื่อสร้างความรู้ทางสถานะเช่นมาซื้ออย่างมาประดับปรมีตัวเองอันที่3คือเพื่อความหักก็คือว่าเวลาเขาหักไผ่แล้วเขาอยากแสดงความหักให้กับเจ้าอาจจะซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้เนาะแล้วก็ต่อมาเป็นเพื่อยอมรับเมื่อเขามีแน่นอนว่าคนก็จะยอมรับเขาและเพื่อสร้างคุณค่าตัวนี้เป็นโมเมนต์คุณค่าที่ว่าเขาไปเวลาเขาซื้อมาแล้วมันสร้างคุณค่าให้กับตัวเขาเองเนาะเพื่อเห็นให้คนอื่นเห็นว่าเขามีคุณค่าเกิดตัวนี้มันปัจจัยสำหรับตัวเองเนาะแล้วก็เพื่อความนับถือคือถ้าเขามีปั๊บคนก็จะนับหน้าถือตาเพื่อสไตล์คือว่าถ้าเขาเฮ็ดดูดีมีราคามีของเนี่ยดูดีขึ้นว่าซั่นซะแล้วก็สุดท้ายเป็นตัวความสะดวกสบายสำหรับตรงนี้เป็นปัจจัยภายในเนาะสำหรับปัจจัยภายนอกก็คือเพื่อสร้างกำไรเพื่อสร้างยอดขายและก็ยอดคุณภาพของสินค้าเขาจึงซื้อสินค้าสิ่งนั้นตอนสุดท้ายเป็นเขาเชื่อมั่นในตัวสินค้าหรือว่าบริษัทนั้นเขาจึงเฮ็ดการซื้อหรือของเขา B2B ที่เขาเฮ็ดอยู่ในตอนนี้ Very good. Okay, so that's all well and good. You guys are probably thinking, okay, so how do we find out what does a customer's need? It's all good, James, saying that everyone buys things for status, but how can we work that out with a particular customer? So what we want to do is we want to take a lead from the front of Yula.la, someone coming to Yula.la asking us to do business, to do marketing, and we want to take it around the different members of the team to show you how we as a business and a sales team discover the real need of the buyer before we start talking about our products, okay? So the lead's going to start with D, our head of marketing. The lead's then going to move through to Bank, who's the head of customer support and sales admin. It's going to roll to our sales manager for a quick check. Then it's going to go to our lead salesperson, Noi, who's going to have a full meeting with the target and discover the true need that's going to make him potentially buy one of our products. Okay, so a lead come in the other day. It was actually earlier this week. Good afternoon. We've visited your Facebook page and website, Yula.la. We have also a follower of your page. We would like to sell our products like Omega, Grado, Bohm, Mercia, and Seco watches on your page. What should we apply for? We'd like to know more about details. Is it commission on sales? Or maybe we can post a picture of our product on your page and what is the cost? Okay, fantastic. It's a buying signal. He's asking about price. He clearly understands that we're doing some marketing activities that might be related to him. So it's a good start. I'm going to pass you to D now. He's going to step through this lead in Lao. He's going to explain how a lead comes into Yula.la through his marketing. And he's going to explain where the lead goes after he's taken a quick look at it. Okay, over to you, D. เจ้าสบายดีเดี๋ยวเขาจะมาว่าเกี่ยวกับขั้นตอนของการตลาดเนาะว่าเขาเห็นจังไดเขาจึงได้ลีดในขนาดที่ท่านเรียนนี่เนาะว่าได้มาจังไดคือนี่แม่นจดหมายแท้จากทางแฟนเพจหรือลูกค้าที่ถามเข้ามาทางเว็บไซต์ของเนาะคือเพิ่นถามเข้ามาว่าสบายดีตามที่พวกเขาได้ติดตามทางเพจของทางแบบเว็บไซต์ของยูรานะพวกเขาสนใจอยากโฆษณาผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเช่นวงโอเมก้าหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเนาะซึ่งพวกเขาต้องเฮ็ดหยังแหน่เขาอยากรู้รายละเอียดซึ่งและมีค่าใช้จ่ายต่างๆในการลงเน็ตโฆษณาเนาะซึ่ง
ซึ่งลีดวันนี้เขาได้มาจากไหนเป็นจังไดเขาคือได้เข้ามาหนึ่งในนี้ทั้งหมดนี่ก็แม่นมาจากการเหตุการณ์ตลาดของยูราเนาะซึ่งคือเราจะเห็นในด้านกลุ่มเนาะที่มันจะมี Google Facebook นั่นคือแม่น2ทางการเหตุตลาดแล้วบ่ว่าจะเป็นทาง Google Ads เนาะ Facebook YouTube หรือแอปพลิเคชันเนาะซึ่ง2ทางนี้ล้วนแล้วแต่การเหตุการณ์ตลาดในรูปแบบใดให้ตอบโจทย์คือ1เฮาสิเฮ็ดแบบใดให้คนรู้จักแบรนด์ของเรา2เฮาสิเฮ็ดจังไดในการสร้างโอกาสในการขายและการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหลังจากนั้นที่เขาปล่อยโฆษณาต่างๆแล้วเขาสามารถตอบโจทย์ในโปรดักต์ของลูกค้าของเราหรือของเราเองเนาะเขาก็จะได้รีที่ทานเห็นเนาะเมื่อเขารู้จักเขาก็ยูราแมนเว็บไซต์ที่เฮ็ดโฆษณาให้บริษัทต่างๆนะครับบริการประกาศขายที่เมื่อเขาได้เขาอยากโฆษณาเขามีค่าใช้จ่ายบ่การล้วนแล้วแต่มาแต่ทาง2ทางการเฮ็ดการตลาดของเราเนาะหลังจากเขาได้รีนี่มาแม่นเขาจะเฮ็ดจังได๋ต่อหลังจากเขาได้รีดมาเขากับสี่เขาจริงเดี๋ยวเขาจะลงไปลึกกว่าเก่าเก็บข้อมูลลึกกว่าเก่าในด้านของข้อมูลลูกค้าแล้วซึ่งหลังจากผ่านแผนการตลาดแล้วเนี่ยเขาจะให้แผนสอดส่องเนาะช่วยเหลือลูกค้าเนาะช่วยเหลือลูกค้าเนาะเดี๋ยวปาเดี๋ยวรีบบุรีเห็นคำถามหนึ่งมันถามว่าลีดเป็นอย่างลีดแมนข่าวว่าไงในภาษาเราก็คือลูกค้าหรือข้อมูลลูกค้าลีดในที่นี้หมายถึงสื่ออะไรเบอร์โทรแล้วสามารถติดต่อเพื่อพวกพันเรียกหรือผู้ที่เขาต้องการสินค้าเขาเอิ้นว่าลีดจ้ะ Marketing generates leads. Yeah. Sales generates revenue. Yeah. But you need the lead to get a sale. ที่ย่อแต่เมื่อกี้มันการตลาดจะเฮ็ดหน้าที่ในการจัดแจงติดตามข้อมูลลูกค้าเนาะส่วนการฝ่ายขายจะเฮ็ดในการจัดแจงสร้างกำไรสำหรับบริษัทแล้วต่อมาเมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วปั๊บจะมาหาข้าพเจ้าเนาะแม่นหรือว่านั้นจะเสร็จเท่าในนี้ข้าพเจ้ามีหน้าที่ในการเป็นแผนกช่วยเหลือลูกค้าคือหลังจากที่เขาได้รีดหรือว่าได้ข้อมูลลูกค้าจากฝ่ายการตลาดแล้วปั๊บเขาจะเอาข้อมูลตัวนี้มันจะบ่เป็นข้อมูลชัดเจนแล้วมันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานซื่อเขาจึงจะได้เหตุการณ์สอบถามเอาข้อมูลลึกซึ้งว่าซั่นๆหรือว่าสอบถามเอารายละเอียดข้อมูลตัวนี้เนาะเพื่อส่งต่อให้กับทีมแอดมินการขายของเขาในนั้นเขาในข้อมูลที่ว่าเขาสอบถามกับลูกค้าหันมีอย่างแน่มันตามหน้าสไลด์ตรงนี้เลยเจ้า1ก็คือจะเป็นรายละเอียดก็ต้องบริษัทของเจ้าหันว่าขนาดบริษัทเจ้าใหญ่หรือน้อยส่ำใดอันที่2แม่นตัวนี้แม่นเฮาเจาะจงเลยว่าผู้ที่ว่าติดต่อเข้ามาเฮาหรือว่าลีดลูกค้าข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาเฮาแม่นอยู่ในสถานะที่ว่าสามารถตัดสินใจได้บ่เพราะว่าถ้าเฮาได้ตัวนี้ปั๊บมันจะง่ายขึ้นในสำหรับฝ่ายขายเนาะในการสืบต่อขั้นตอนต่อไปเพราะว่าถ้าใครจะมีตำแหน่งนี้สามารถอนุมัติสัญญาหรือว่าสามารถตัดสินใจในการเซ็นสัญญาอย่างได้จะเป็นไว้ขึ้นในการที่เมตของเขาแต่ว่าถ้าผู้ที่ติดต่อมาเป็นบ่สามารถตัดสินใจเองได้เขาก็จะได้ขอเชิญผู้ที่ว่าสามารถตัดสินใจได้เข้าร่วมประชุมและอันที่2อันนี้ก็คืออันละอีกอย่างนึงก็คือเขาต้องรู้กันว่าจริงที่ลูกค้าสิมาโฆษณากับเขามันมีเนี่ยหรือว่าถ้าย้อนกลับไปตัวเก่าแล้วก็คือความต้องการของลูกค้ามีเนี่ยหลังจากเขาได้ตรงนี้ปั๊บเขาจะเริ่มมาเบิ่งแล้วว่าถ้าเขาข้อมูลเขาเจ้าต้องการแบบที่เขาเซ็ตการตลาดกับเขาเจ้าได้ไหนเมื่อเขาคือถึงว่าเซ็ตการตลาดกับเขาเจ้าได้ปั๊บเขาจะว่าถึงงบประมาณในการเฮ็ดการโฆษณาหรือว่าในการตลาดตัวนี้และสิ่งที่เขาเจ้าต้องการสุ่มใส่หันมีอย่างต้องการขยายแบรนด์หรือต้องการเฮ็ดคนละผู้แบรนด์หรือว่าอยากขายผลิตภัณฑ์นี้โดยตรงเลยหลังจากที่ว่าได้ข้อมูลตัวนี้ปั๊บออกมาปั๊บจึงจะได้จำแนกจัดแจงให้กับฝ่ายขายจึงมาฝ่ายขายนั้นเขาบอกต้องให้ส่งให้กับก่อนในการฝ่ายขายของเขาเนาะทางลูกปั๊บโอเคสลับตัวนี้จะเป็นขั้นตอนต่อไปเนาะก็คือว่าจะส่งข้อมูลให้กับทางโลโก้เนาะในการนัดประชุมหรือว่านัดเจรจาเกี่ยวกับฝ่ายบอร์ดของทางลูกค้าของเขาเนาะในทางจริงที่มันจะเห็นก็คือมันจะเอาข้อมูลพวกนั้นมาเข้าในระบบของเขาที่ว่าซื้อภายได้เป็นระบบที่เขานำใช้หลังจากเก็บกับข้อมูลพวกนี้แล้วครับจึงจะได้ส่งต่อให้กับฝ่ายขายแต่ละคนในการเข้าหาลูกค้าในการนัดประชุมเดี๋ยวที่ให้เพื่อนกล่าวในเรื่องเราเกี่ยวกับนางเรียกของมันCan you introduce your role? My role. So yeah, after done all the work, obviously a lead is not a customer yet. People make that mistake. And in the B2B sales, we really have to develop a relationship with people. We need to find out their need. We need to get together. We need to have face-to-face meetings.
we need to understand their need and associate a sort of budget to it. So when the lead comes in, I make sure that it's in our pipe drive system. It's very important because sometimes sales, especially in the B2B industry, it takes a long time. You know, you have a lot of numbers. And a lot of numbers, a lot of back and forth, and we have to keep track of the conversation, general idea of that deal. We actually use a CRM called Pipe Drive. I recommend it to everyone. It makes our life a lot easier. But you know, it assures that the KPIs are kept on. But yeah, and then sorry. So yeah, Omega comes in, and we need to get that meeting. We need to get that meeting with the right person. And my job is to make sure that Nok Noi and other people in our staff has like 10 meetings every week. So I'm gonna push this to Nok Noi. This guy's a great person to connect with. Get a meeting. And she's very good at revealing the customer's needs, right? Needs. So moving on what is Omega's need? Moving on to Nok Noi's slide. All right. สวัสดีข้าพเจ้าหนูน้อยเนาะซึ่งข้าพเจ้าเองจะเป็นผู้ที่มานัดหมายการประชุมเพื่อว่าเจ้าปัญหาที่แท้จริงของลูกค้าเนาะส่วนตัวอย่างคำถามต่างๆที่พวกเขาจะถามกับนี้คือตอนนี้ธุรกิจของทานเป็นแนวใดเนาะยอดขายของทานเป็นแนวใดลูกค้าประเภทใดที่ทานได้ครบข้อลูกค้าแบบใดที่ทานต้องการหลายตัวเป้าหมายธุรกิจระยะสั้นและการสำคัญเป็นอย่างการตลาดที่ได้ผลและก็ได้ผลตอนนี้เป็นอย่างหาคำถามต่างๆเหล่านี้ที่เขาต้องการเพื่อแก้ไขปัญหาที่แท้จริงแล้วก็เพื่อสู่ใส่การขายโดยตรงหรือการสร้างความสนใจต่อแบรนด์ของทานหลายขึ้นเนาะทานมีทีมงานการตลาดออนไลน์เพื่อจัดการเพจของทานหรือบริษัทของทานแล้วหรือบ่รูปที่ทานนี้แม่นเท่าใดทานต้องการเมื่อใดและการคำถามอื่นๆเนาะซึ่งคำเดียวจะเล่าแล้วนะทางน้อยมันจะเป็นผู้ที่ว่าตอบโจทย์เป็นคนที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าแท้ๆเพราะว่าแบบนี้นะเรารู้ว่ามันคือว่าเขาได้ข้อมูลลูกค้ารู้เป็นว่าเขาขายได้ถ้าขายได้ก็ต้องเมื่อว่าเขาเหตุการณ์ขายของเขาไปแล้ว Okay, so Nok Noi come back from the meeting with Mr. Omega, and she has discovered the desire, the reason that he emailed to Yula.la. We've worked it out. Okay, so number one, he's the decision maker. Number two, he can sign a contract, and he has a budget. Very important. Otherwise, there's not much point in talking to him. Okay, what we discovered from this needs analysis is that Mr. Omega, number one, he needs more sales. So he's selling these watches on behalf of a head office in Thailand, and the Thai office is chasing him, asking him why he's not selling many watches in Laos, and does he want to lose the franchise? So Mr. Omega has a real need to move these watches. By the way, he wants to do online now. Like, he's very online focused, so that's great. Good, but he needs to sell these things or he's going to get sacked. Number two, Mr. Omega would love the Omega brand watches to be the most elitist brand in Laos, the most popular brand in Laos, and he has a large budget from his head office to do this. He has around $50,000 to spend over the next year to make Omega brand massive in Laos. Guess what? He's been spending it on billboards, but he's a bit annoyed that the billboards, he doesn't know if it's having any effect whatsoever. Okay, so number two, need branding. He needs branding. He needs trackable branding, and he's not happy with the billboards. Number three, Nok Noi could sense in the meeting that even though this guy was a bit of a Yula.la fan, he may not be totally trusting of the results that we can generate. Okay, this is very important. We're a success-based company. We don't want to work with anyone that we can't help. So we need to kill these trust issues. The way to do that, we'll talk about soon. But he has some trust issues we need to deal with. These are the three needs, okay? So if we can take these needs and then we can find benefits of what we're doing in Yula.la, our products, our services, and we can help this guy with these problems, he's gonna be able to look at the price of these products and say, yep, I have no problem paying this amount for these goods and services because it's gonna help my business and it's gonna fix my problems. So this is what the process discovered between our team. Yes, he said he wants to sell watches. He said he wants to stick some pictures on the page, but there's nothing there which would allow us to get this and to really crunch a deal of a decent value. But now that we know this about this guy,
and this organization, it's very easy for us to suggest things which he's going to see as valuable. Okay? Do you want to cram for that? ตัวนี้เป็นตัวอย่างเนาะขั้นตอนสุดท้ายของเขาคือว่าหลังจากที่มาฮอตไฟขายปั๊บก็คือนกน้อยปั๊บสิ่งที่จากการประชุมตัวนี้มันยกตัวอย่างว่าการประชุมของโอเมก้าเราจะได้ความต้องการอยู่3อย่าง1ก็คือทางโอเมก้าต้องการเพิ่มยอดขาย2ก็คือต้องการโฆษณาแบบโอเมก้าส่วนความต้องการสุดท้ายนั้นพระเจ้ามีปัญหาอย่างก็คือปัญหาเรื่องความหนักเฉื่อยตอนนี้เขาจะมาแตกใหญ่กับรายละเอียดเกี่ยวกับความต้องการของพระเจ้าตรงนี้เป็นเพิ่มกลับมานี่เป็นพระเจ้าต้องการสร้างยอดขายหมูของพระเจ้าหลายขึ้นเนาะตัวที่2แมนพระเจ้าหันมีทีมที่ตัดลูกค้าแล้วแต่ปัญหาคือพระเจ้าบุญมีลีดก็คือบุญมีฟอร์มูลลูกค้าตัวที่3ก็คือเป้าที่ว่าพระเจ้าตั้งไว้แม้ยังบ่ถึงส่วนรายละเอียดของการโฆษณาที่ว่าพระเจ้าต้องการโฆษณาแบบของพระเจ้า1ก็คือพระเจ้าอยากให้แบรนด์โอเมก้านี่มันมีชื่อเสียงที่สุดในลาวพระเจ้ามีงบพอแล้วตอนนี้คือพระเจ้าลองเฮ็ดการตลาดเช่นการตลาดอยู่ถึงป้ายต่างๆผลตอบรับที่ได้มาก็คือมันบ่สามารถต่อห้องว่า qualify หรือว่าบ่สามารถนับได้ว่าผลตอบรับได้ดีหรือบ่ได้ดีมีจำนวนเท่าใดมีรายละเอียดจังไดมันบ่สามารถนับได้เนาะส่วนเกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือตัวนี้มันน่าเชื่อถือมาเพราะว่าที่ว่าจะมาเฮ็ดธุรกิจของเราอีกเรื่องความน่าเชื่อถือจะเป็นปัญหาสำหรับพระเจ้าแม่น1พระเจ้ารู้จักเขาแล้วแต่พระเจ้ายังอยากได้สิ่งที่มาอ้างอีกคือสิ่งที่ประสบผลสำเร็จที่เราเฮ็ดได้หันมาอ้างอีกเพื่อสร้างความสามารถจริง Very good thing. I come down one part, we need to jump up again. So the next thing we're going to do is move to benefit. Okay, so we've established a need. Now, if we can establish the relevant benefits of the Yula.la product and service, we're going to create value for this guy. Next slide, please. Okay, so let's go into Lao. I can talk on this. So needs plus benefit equals value. Now, the big problem that salespeople make all around the world is focusing on the features and the specifications of their product when they first meet a customer. So, for example, I was looking for a billboard recently, and a billboard salesman came into the office. First thing he's going to do, if he's not a good salesperson, is he's going to get out his presentation and start telling me that we've got 200 billboards around Ben 10. We use the highest quality vinyl print. But boom, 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 boom. I don't care. I don't care. I didn't come here to get a lecture on your company profile. I come here, I invited you here because there's something going on that I think the billboard's going to fix. You have a problem. I've got a problem. So the next part of this conversation, we're going to talk a little bit about benefits and what's the difference between a benefit and a feature, okay? And maybe I'll just step through this in English and we can go a bit deeper in that. So let's go for the next slide right away. Okay, let's come back, sorry, and let's let Bank introduce this quickly first. สำหรับตัวนี้เนาะสิ่งที่ว่าพนักงานขายผิดพลาดเป็นอันดับแรกคือว่าเขานำเสนอคุณสมบัตินั่นนี่หมายความว่าข้อดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเขาให้ลูกค้าเลยโดยที่บ่ฮู้เลยว่าสิ่งที่เขาเจ้าต้องการกับสิ่งที่เฮามีมันตอบโจทย์กันบ่เดี๋ยวเขาจะยกตัวอย่างเป็นว่าระหว่างคุณสมบัติหรือว่าข้อดีตัวนี้กับผลประโยชน์หรือว่าสิ่งที่ตอบโจทย์นี่มันเป็นหยังแล้วมันต่างกันยังไง All right, let's take an example. Just come down a couple of slides apart. All right, let's have a look at a diamond ring. Okay, and you can come to the Lao slide. Let them read in Lao while I talk. Okay, so first of all, we already know a need. Okay, so the need is, why does someone buy a diamond ring? Because they love their wife and they want to show her how much they love her. Okay, a man doesn't buy a diamond ring as an investment. He doesn't buy it because he thinks it looks really good on his wife. He buys it because of the emotion that it creates to his wife, right? In which case, when I go into a diamond shop, a sort of rookie salesperson might start to tell me the features of the product. What is the features of a diamond? So the features of a diamond is, for example,
VVS2 clarity. It's a very clear diamond. It's a pristine diamond. It's very high quality. And also, this shop is an authorized seller. So I know that this diamond come from a reputable source. It wasn't stolen from a African tribe somewhere, right? So these are the features of the diamond. But how can these features relate to my need? Because I'm buying it to make my wife happy, right? And to show my wife how much I love her. So what do I care about the clarity and the authorized shop? So what the salesperson needs to say to me is, the benefits of buying a diamond with VVS2 clarity from an authorized dealer is that every woman in the world believes that diamonds are valuable. So by giving her a high quality diamond from my shop, you're going to show her that she's the most important woman in the world. If you go to the cheap shop next door and you buy her the cheapest diamond you can find, you may not achieve your desire of showing her that you love her more than anyone else. So there's a stark difference between the specifications of the product and the benefit it's actually creating, and don't confuse those two. Yeah. And for a salesperson, a great line is, what this means to you is. So Yula.la has 3,000 people per day, it's got this, and the next thing. What this means to you is, Mr. Omega, more watch sales every week, more brand exposure to a targeted audience of buyers. These are the benefits. All the numbers and all the specifications and all the stuff about your billboards does not matter to me. It's whether or not you can fix my desire, fix my need, fix my problem with that product's benefits. Take the headache away. Yeah. So, Bank, you want to have a crack at that? เจ้าสำหรับขั้นตอนตัวนี้มันจะเล่าถึงการจับคู่ความต้องการกับผลประโยชน์บนเป็นคุณสมบัติเอาง่ายยกตัวอย่างว่าสำหรับการซื้อแหวนเพชรความต้องการของเขานี่นึงนะเป็นเอาเป็นของเขาแล้วความต้องการของลูกค้านึงนะเป็นจะซื้อเพื่อเช็คให้เห็นว่าเราอันดับเมียเราอันนี้คือความต้องการเนาะหลังจากนั้นผลประโยชน์สำหรับเรามีอย่างหรือว่าข้อดีสำหรับเรามีอย่างในการซื้อแหวนเพชรตัวนี้คือผู้หญิงน่ะคือว่าแหวนหรือว่าแหวนเพชรตัวนี้น่ะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเนาะถ้าซื้อแหวนได้ปั๊บจีเป็นผู้เลยว่าเรานี่หักไปหลายซึ่งวันนี้เวลาที่ว่าลูกค้าเข้ามาเขาสิ่งที่เขาจะสนองให้แก่ลูกค้าโมเมนต์เขาจะไปบอกแต่คุณสมบัติของสินค้าเนาะคือในตัวเพชรนี่มันเขาโมเมนต์เข้าไปแล้วเขาจะว่านี่เพชรตัวนี้มันเพชรที่ว่าเจรไนด้วยสีสันที่ว่างามที่สุดว่างั้นซะแล้วแพงที่สุดแล้วมีใบอันนี้ว่าอันนี้เนี่ยคนที่มาเป็นลูกค้าเขาบ่สนใจนี่หรอกแต่เจ้าจะสนใจตัวที่ว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้บอกคือว่าถ้าเราซื้อแหวนวงนี้ปั๊บละเมียเราสิฮู้เลยบ่ว่าเราหักเราซึ่งในข้อตัวนี้แม่นเฮาจะต้องพยายามคู่ระหว่างผลประโยชน์กับความต้องการของลูกค้าเขาด้วยกันแบบไหนก็คือว่าเฮาสามารถรู้ได้ว่าถ้าเจ้าซื้อแหวนตัวนี้เนาะคุณภาพของแหวนนี่นะก็คือว่าจะสามารถเฮ็ดให้เมียแล้วหันเชื่อใจได้เนาะว่าแล้วหันหักหลายขึ้นใช่ Right, let's come to the next slide. So there's an example for you. Let us give you another example. Come down to the Lao version. Lauren, can you tell us some features of Yula.la? What's some features, some specifications? I can tell you some banners. We have banners on the top. We have banners on the bottom. And it's all over the place, right? Here, there, different categories. Everywhere. What does that mean to you? How many people per day? Oh, we have about 3,000 visits every single day. 1.3 million every single day. How many app downloads we have? Geez, about 40,000. Is that what it goes here? This should be more now. Something like that. So these are features of Yula.la. 1.32 million per year, 3,000 per day, 40,000 app downloads, 100,000 Facebook followers. What does that mean to you? Doesn't mean anything unless you can connect it to the customer. And this was something that we've made many mistakes about in Lao, because sometimes we assume that people will understand the benefit of your product immediately. They don't. You've got to tell them. So let's go to the next slide, please, Pa, in Lao. So these are the benefits of Yula.la. More customers, more sales, more exposure. I can't read Lao, but there's a lot of benefits there. And it has nothing to do with the features necessarily. So if you're selling a particular product that only gets
2,000 people per month. This is the information I want. I don't care if you got 3,500 people looking for these different things. I want to know how it relates to me. So all of those specifications of your product boil down to a benefit to a customer. So for your Toyota sellers here, you've got a 2000cc engine, you've got air conditioning, you've got safety brakes, you've got all this crap. It doesn't matter unless you know why your customer's buying. If your customer's buying because he just had 2 kids, he needs to move to a safer car because he doesn't want to kill his babies, he doesn't care about all these other factors, he wants a safe car, for example. But you must reveal the customer's need first, then you can start to establish the benefits of your product related to his problem. If you can do that, he's going to sit back and say, okay, you can help me. Let's do business. Right? So Ben, you want to do that now? เดี๋ยวสรุปเข้าใจมันง่ายๆก็คือเขาเวลาเขาขายเนี่ยเขาก็จะเป็นต้องไปบอกแต่คุณสมบัติของเขาให้กับลูกค้าเขาต้องเอาข้อดีของความต้องการเขาที่ว่าข้อดีของผลิตภัณฑ์เขาที่ว่าตอบโจทย์ให้กับความต้องการของลูกค้าเช่นเมื่อกี้ตัวอย่างมาถ้าเป็นของ Toyota เนาะถ้าลูกค้าอาจจะไม่สนใจว่ารถแพงส่ำใดรถดีส่ำใดแต่ว่าถ้าเขารู้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนเช่นว่าเราต้องการรถที่ปลอดภัยสำหรับครอบครัวสิเขาก็จะขายข้อดีของผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ You guys have questions? We can maybe on the chat or something. And at the end, we'll interact with you guys. Let's go for the next slide, part. So do you talk about the benefits? Yeah. All right, so let's come back one more part. All right, just quickly, remember our needs. Number 1, sales, watches. He's going to get fired. Number 2, branding, big budget. He's tired of billboards, no reporting. Number 3, trust issues. All right, so these were the needs of Mr. Omega that we discovered. Now let's relate these to relevant benefits of Yula.la products. All right, so I'm going to do this quickly in English, and then Ben can step through the same thing. Next slide, please, part. All right, so the first one, the number 1 need, I need more sales leads for my watches. I need more inquiries. I need more sales. Okay, so what we're going to offer to this gentleman is a featured listing. Okay. The specifications, the features of a featured listing is it sits at the top of the list. So it gets 300% more inquiries than standard listings, 500% more views, and it's the top of search results. The benefit for him is featured listings create more sales opportunities. Featured listings can help him to sell watches because he has a large audience of people looking for watches every day, and we're going to put his watches in the primest positions for those customers to see. So if we offer this product for this need, there's going to be a good match and there's going to be a value created in what we've matched. Okay, let's go to the next one in English. We'll come back to do all this in Lao. Need number 2, Mr. Omega, he needs to build the brand of Omega in Laos. So he wants people to see his ad. He doesn't need a lot of engagement, but he does want people to be exposed to his brand. Yula.la is the perfect place to come because you've got a large collection of people who can afford to buy houses and cars. So these are the right people to brand to. We're good at the start. But the product is going to provide this guy with the most benefit is a prime homepage banner ad on Yula.la. Especially good that he has a large budget from his head office because these are expensive. This banner can get up to 1 million viewer impressions per month from real shoppers. But what this means to you, Mr. Omega, is you're going to be able to create around 1 million impressions on your brand per month from the right audience that you can directly report with real statistics to your boss in Thailand. And this is going to be much better than the billboards that are currently letting you down. Okay? So we just fixed this problem with a new solution. Now for need number 3, the trust issues. He likes Yula.la, he's not sure if they can, blah, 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 blah. So we need to show this guy customer testimonials. We need to show him the background of the company. We maybe want to show him some white label customer reports. So some reports from previous customers, hiding the specific information, but show him that we're not talking, this is true. We're telling you the truth, we can do this. You may not understand how the internet works, but yes, you can generate leads from it. Demonstrate exactly how the campaign will work and how it's being managed by our team and our current customers. We need to build a little bit of trust, right? Very, very easy. Boom, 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 we've sold them a package with featured listings, banner ads,
That's it. And he's very happy and he's happy to pay for that. But we couldn't get to this point if we hadn't gone through the last 2 hours of needs analysis, understanding the customer, and then making the correct match. But now that we've done this, the natural result will be this guy asking, can he buy this, right? So let's step back a little bit and step through that in nice and slowly in Lao. Take your time. You might want to summarize the needs again quickly. Yes. One more. Make one more. ตรงนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่เขาได้จากการประชุมเนาะ1เพิ่มยอดขาย2โฆษณาแบรนด์ของเจ้าอันที่3ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือวันนี้เขาจะมาเบิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับความต้องการตลาดของเจ้าเขาตอบโจทย์กับแบบไหนเกี่ยวกับความต้องการธุรกิจเขาเจ้าอยากได้ลีดหรือว่าอยากได้ลูกค้าหลายขึ้นสิ่งที่เขาแนะนำพระเจ้าข้อดีเขาจะเอาข้อดีของเขาไปแนะนำพระเจ้าก็คือเขาแนะนำเป็นโฆษณาในรายการแนะนำของเขาเนาะเดี๋ยวมันจะมีแท็กสีดำๆติดอยู่ทางบนดาบมุกเนาะในนี้ทางพระเจ้าโฆษณานี่เป็นโอกาสที่ว่าจะได้ขายอะไรขึ้นย้อนว่าเวลาที่ลูกคนเข้ามาซับไซต์เว็บไซต์เนาะสิ่งแรกที่พระเจ้าจะเห็นก็คือรายการแนะนำเลยส่วนตัวที่สองความต้องการที่พระเจ้าต้องการโฆษณาแบรนด์โอเมก้าของพระเจ้านี่เนาะสิ่งที่เขาจะแนะนำหรือว่าข้อดีของเขาที่จะตอบโจทย์ของพระเจ้าตัวนี้ก็คือเขาแนะนำให้พระเจ้าโฆษณาในพื้นที่โฆษณาหลักของเขาเราจะเห็นตามรูปตามมาตัวพิเศษเลยตัวนี้เวลาที่ขึ้นตัวนี้ได้ปั๊บลูกค้าที่พระเจ้าจะได้ก็คือลูกค้าที่ว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้แค่เป็นอย่างจริงวันสั้นยกตัวอย่างว่าสำหรับแบรนด์โมโอเมก้าเนาะถ้าลูกค้าเชิร์ชหรือว่าลูกค้าเข้ามาในหมวดผลิตภัณฑ์ของโมจะเห็นโฆษณาของโอเมก้าขึ้นก่อนโมเลยอันนี้จึงสามารถบอกได้เลยว่าลูกค้าที่เขาส่งให้เป็นคนที่ต้องการซื้อโมอีกในตัวนี้เขาจะสามารถให้ข้อมูลที่ชัดเจนได้โดยการเห็นบทรายงานส่วนตัวสุดท้ายเรื่องความน่าเชื่อถือเนาะตัวนี้สิ่งที่เขาจะเห็นให้ทางโอเมก้าเชื่อถือเขาได้ก็คือเขาจะเอาห้อง testimonial แล้วก็คือรีวิวหรือว่าข้อมูลหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าตอบรับหรือให้คำคิดเห็นเกี่ยวกับบริการหรือบริษัทของเขาจะเอาตัวนี้ไปแสดงให้เจ้าเบิ่งอันที่2คือเขาจะเอาประวัติเกี่ยวกับบริษัทเพื่อเห็นให้รู้ว่าสิ่งที่เขาเว้ามาหรือสิ่งเขาเสนอไปหรือผลิตภัณฑ์ของเขานี่แม่นน่าเชื่อถือได้แล้วก็สามารถตอบโจทย์กับเจ้าได้เนาะและเขาสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นหรือให้รายละเอียดเกี่ยวกับผลตอบรับที่ได้ตลอดเลยเนาะ All right, so basically what has happened here, let's take an example number 2 with branding. Mr. Omega, he had a need for more branding for Omega. We matched that to a relevant benefit of our products and the banner ad. What we created was real value, which is worth paying for, right? So we just solved this guy's problem, right? เนาะหลังจากอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นว่าการจับคู่ระหว่างความต้องการกับผลประโยชน์หรือว่าข้อดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเขานี่กลายเป็นมูลค่าได้จังไหนก็คือว่าเขาได้ความต้องการปั๊บเอาข้อดีของผลิตภัณฑ์เขาไปเสนอกับเจ้าจึงตอบโจทย์และจึงกลายเป็นมูลค่าหรือว่าการขาย So your next meeting, before you ask someone to sign anything or look at anything, or show them the price points. Show your contracts. You better establish the need. You've matched it to a relevant benefit, and now you've created value. If he's still not willing to pay the price that you're offering, you probably haven't created enough value. Go back, create more value, and try again. It works eventually. Or he doesn't have the money, he's not the decision maker, he's wasting your time. One way or another, it's going to work eventually. It's a numbers game, right? That's what sales are, it's a numbers game. And just a quick, sum that. Well, there's one more slide for a summary. Go to one more. Okay, so the only job of a salesperson, if this is the only thing you can do, work out the customer's driving needs. There'll probably be 1 or 2, and then find a feature of your products and services that fit that customer, and then you're going to create value. If you can't find a benefit from your products and services to match that need, you're going to have a very hard time to convert that customer. And if he doesn't have a need, you're going to have a very hard time creating a benefit for him. He doesn't have a need. But if you've got those 2 things, the natural result is a sale. Right? You want to sum that up, Ben? ขอสรุปเนาะสำหรับหัวข้อตัวนี้
สำหรับพนักงานขายทุกคนเลยก็คือว่า1เขาต้องรู้กันว่าข้อดีของผลิตภัณฑ์เขาหรือคุณสมบัติก็คือสิ่งที่ผลิตภัณฑ์ของเขามีต่างกันแนวใดถ้ารู้แล้วปั๊บเขาจึงจะสามารถสอดแทรกระหว่างข้อดีและคุณสมบัติเข้าด้วยกันเพื่อเอาไปตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า All right, very good. Now that have an example of someone's needs. just quickly, we've got come down hard. One more. All right, so this is actually the end of the session, but we're going to leave you with some homework, just because we want to know if you understood this. So here's a form that you guys can click, and we'll send this through the channels after the meeting as well. What we want you guys to do is every different salesperson on the seminar today, we want you to follow this link, and in there you're going to tell us what company you're working for, what products you're selling, and then you're going to tell us some of the features of those products and some of the benefits of those products. So we want you guys to demonstrate to us that you understand the difference between these two things for your specific products and services at your particular company. We're actually going to grade these reports. We're going to give you a mark. We're going to show your management, your bosses as well, at the end of these 4 sessions, who's completing the coursework and who's performing. And at the end of the 4 training sessions, we're actually going to award the top seller, the person who's completed the coursework to the highest level and has given a lot back to the sales program. All right. And so you can explain that a little bit. And then I suggest we take a few questions and then wrap it up. Right. สำหรับตอนสุดท้ายของเขานี่เนาะคือเขาจะมีบทฝึกหัดเฮ็ดเกี่ยวกับคุณสมบัติกับผลประโยชน์คือยังไงแต่ละคนตอบคำถามเรานี่เนาะเพื่อว่าเขาจะได้รู้ว่าท่านเข้าใจกับหัวข้อตัวนี้หลายปานใดว่าคุณสมบัติของบริษัทของเขามีหยังหรือว่าข้อดีของบริษัทของเขาและข้อดีของบริษัทของเขามีหยัง So there's going to be another session next month. However, we'll follow up with everyone that was registered today to send them the homework submission. We'll drop it on the chat right now. Drop the link to the submission. So if you do have 5 minutes with your team, if the sales managers are there, a great thing to do right now would be to open our questionnaire and start to talk about the features versus the benefits of your own products and services at your companies. And we can start to cement the information for real examples for your team. We're going to send you the link right now. All right, we're going to drop the link on the chat. Let's just Anyway, we'll drop it in right now. Okay, thank you very much, everyone. Let's sign out, Bank. เจ้าสำหรับมื้อนี้การหัวข้อสำหรับมื้อนี้คิดว่าบ่ได้ข้อมูลหลายนะน้อยนึงแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์เกี่ยวกับบทฝึกหัดให้อยู่ทางแชทของเจ้าหน้าที่บ่โดนเนาะแต่ว่าถ้าว่ามีปัญหาทุกคนเดี๋ยวเขาส่งให้ทางอีเมลหรือว่าทางกลุ่มอีกตื่นอีกนึงเนาะเอาส่งตรงนี้ Until next time. Until next time, Pa's not here.